Iya. Baen ham musik ni, Bang. Beras kopi putih, Bang. Ya, selamat jalan malam. Putih, Bang. Mahur nami, kau ikhlas. Ikhlas, lepaskan menuju surga selamanya. Terima kasih. Ya, kami tambahkan kepada ada hal-hal yang terakhir yang sampai sama kami. Kapan datang bapaknya Yesus sama bapaknya Yesus terus. Beberapa orang sudah tegur kami. Tapi sesuai dengan situasi dan kondisi, nggak sempat kami jumpa akhir-akhir ini. Memang sudah berencana kami mau datang, tapi ini saatnya memang nggak bisa sampai sesuai dengan apa yang dikatakan desa ini. Bibi juga mengatakan terusnya dibilangkan, kapan datang Mama Rinson sama Bapak Rinson? Anak-anak sekolah juga menelepon, sering dibilangkan desa ini. Tapi inilah situasi dan kondisi, di sinilah kita berjumpa yang terakhir. Jadi kami dari Koto Unyalai, edanya besan, mengucapkan selamat jalan. Kami berdoa kepada Tuhan, semoga besan sampai ke Yerusalem yang baru. Selamat jalan, selamat jalan, walau berat rasa hati perpisahan. Terima kasih. Tuhan, sampai kepada orang. Jadi, ada kajian. Banyak kenangan, Bapak Romi. Kenangan yang indah, kenangan yang manis. Menteri tiga ini. Selamat jalan, Maksudnya satu bungkus, kasih, kasih. Masih ada lagi, Mas. Ambil sebungkus lagi. Ini dulu ambil surat, bilang kan, ambil sebungkus lagi. Tunggu ambil sebungkus. Masuk di kantong dulu, Pak. Kalau itu kan kantong dulu, udah berapa semua. Jadi, pokoknya uang itu pun dibayarin. Padahal itu warung sendiri. Jadi itulah kenangan yang tidak terlupakan. Jadi masih banyak kenangan sebetulnya, tapi saya tak kenal. Iya, tetap, tetap bersama. Jadi semoga berubah. Jadi semoga terima Tuhan. Kau saya tahu pas terima Tuhan do. Nanti terbawa, terbawa dulu, terbawa. Bertumbuhan hilang, tumbuhan lansia, kerohannya cukup, cukup bagus, sangat positif. Jadi, pada Tuhan, bergantung sini, bermalam kita dunia, aduh, ini saya malu, bodoh. Kalau belum kerja, bermalam kita bukan kerja. Jadi, aku ini bermalam, bermalam. Iya, persiapan. Sampaikan pesan baru kepada Bapak Tulang, Bapakku, di sana, kami mengucapkan keluarga. Karena di kami sama temanku, ya, mengingatkan kami, semoga ke depan kita mampu semakin kompak di tengah pemerintahan ini. Mudah-mudahan kita semua makin sehat, makin kompaklah. Inilah kami terganggu, ya. Semoga semua kita makin sering sejalan. Terima kasih. Iya, lanjut, berdoa nih. Kepada Tuhan kita panjatkan, diberkatinya kita dengan waktu cuaca yang mendukung buat kita melaksanakan acara hari ini. Pada saat ini kita memang bersedih, tapi buat aturan ini pasti dia berbahagia sesuai dengan firman Tuhan. Bertemu pula dengan Pencipta kita, siapa yang nggak bangga, ya kan? Tapi bagi kita yang ditinggalkan, pastilah sangat nggak mengenakkan. Karena walaupun demikian, kita juga jangan lupa sedang mengantri ke sana juga. Jadi jangan terlalu bersedih dan juga jangan terlalu larut. Nah, buat aturan ini yang sudah pergi, dulunya juga sering singgah di rumah kami asa lewat semenjak dia merasa sakit. Sakit itu sangat menderita mungkin, sehingga jarang sudah singgah di rumah kami. Pertemuan ini pertemuan yang tak mengenakan buat kami pribadi, karena selamanya nggak akan pernah lagi singgah di rumah kami. Jadi, walaupun demikian, Tuhanlah yang memberkati kita semua, memberi kita kesehatan, panjang umur, murah rezeki. Terima kasih. Ya, tadi. Aturan beli sepeda untuk no, beli juga sepeda untuk anakku. Terima kasih untuk semua kebaikan aturan. Yang ada lagi anak-anak ngasih jajan kalau harganya bukan turun, kalau mereka ada lagi yang jajan, harga ada lagi yang kayak gitu, Tuhan. Terima kasih untuk semuanya. Walaupun di dalam situasi duka cita, kita tetap bersyukur kepada Tuhan. Sampai pada saat ini masih diberi waktu dan kesehatan buat kita keluarga untuk melaksanakan adat, dan bersama kita yang hidup untuk menjalankan adat kepergiannya Tuhan. Banyak memang kenangan-kenangan manis yang sudah aturan tinggalkan di dalam keluarga kita, terkhusus sama kami yang di kampung. Jadi, aturan sudah bebas tugas, meninggalkan keluarga. Harapan kami buat One keluarga, Eka keluarga, Bobi keluarga, kepergian aturan tulang tua sudah tidak ada, jangan mengurangi kasih keluarga kita yang sudah mereka bentuk selama ini yang indah. Ternyata setelah mereka tidak ada, semuanya hilang sia-sia. Harapan kami jangan seperti itu. Justru harapan kami menambah lebih, Pak, di dalam kita bersaudara keluarga, terkhususnya kami yang di kampung ini. Janganlah kalian tinggalkan kami keluarga di kampung ini. Itulah harapan kami yang mudah-mudahan ke depan kita lebih baik, sehat-sehat, sampai kepada cita-cita keluarga kita masing-masing. Terima kasih. Ya, terakhir Pak Sani. basi-basi sian. Tapi ada didong dope waktu 8 menit, nah, bani penasihat Rorobau. Halo. Sesuai bani waktu, sonai ke panorang. Sonai ke pakon situasi. Alai dong dope boru nami on, na lape das nabodari. Halo, nabodari nami dong nami sedap siholan. On na rohon, parah do tongon numa siholan. Roh parahni, waktu roh tinggi, musik. Amang parmusik. Alai tobu-tobu nami ma raja ni hula-hula nami Simbolon dohot tulang robot nami Naibaho. Songon i dongan tubu ni na dong i luat on. Baen damang ma sian Simalungun i Sitalasari. Tabo baen amang, tabo, bagak. Di hahuta boru nami dohot bere nami. Parlumoi boru bere nami. Dua do hamuna dokter, pengacara, dohot pengusaha sawit. Tulangmu ini datang jauh-jauh dari Aceh. Dua provinsi yang kami lewati. Jadi untuk itu, untuk menambah obat tulang, karena tahu Itong ini sangat baik orangnya. Jadi kurang musik, mainkan lagi. Iya, kurang. Roh, bere, roh. Kasih. Ini, Pak. Buaya di sana. Beri kami sejahtera yang menyertai-Mu. Tuhan Yesus, beri selamat pribadi-Mu. Agar kau tiba di surga. Di samping Allah Bapa dan Yang Kuasa. Mulai itu, ulos itu, Iya. Iya, ini enaknya perpaduan adat. Jadi karena ada hula-hula kita Simbolon di Silokayan, dia pun bikin adat Simalungun. Nah, bersama kali orang tua kita menyaksikan kalian semua. Muna, raja ni pamoruon nami, dohot bere nami, adong do ison iboan hami ulos. Tolu ma ulos tu bere nami, dua ma ulos tu pahompu nami, jadi tolu ma ulos siap. Ulos pangibu. Jadi dokkon raja tulangta Simbolon, ai ma nangkin boru nami ane nami na tolu, ompu sada, dua, ompu. Iya. Naeng roh ma raja ni hula-hula nami naeng mangibu hami. Ase roh hami solo-solo ni raja ni tulang nami Simbolon, baen damang ma musik na umbarsi. bani jajarkonni na borngin on. Jadi, songon ulos na mangampungki ma hami, siap hami mangke sibolon na roh i on. Jadi, on ma na laho sileanon nami, ulos nami, ima tolu. Tiga, tiga. Tolu. Ima. Berarti itu mau ya, orang tolu, hula-hulanta Simbolon na dong i huta. Iya. Alani Simbolon na i Simalungun do na roh on. Datang juga kita kan. Main lagu ni. Jadi, salah, salah. Nami, PT Hasata na raja nami, roh hami marsomba patongkol ni atei ni raja i. Ase atur raja i ma barisna, nangkol baris tolu, baris dua. Iya, jadi bani lain Girsang, atur lobei boru nami ai. Atur lobei hela nami anjai. Jadi, raja nami raja bolon. Ijon roh do hami mantong mauliate du raja i, marhitehon ni tortor nami, sombah nami. Ase pinauli na matua raja nami raja bolon. Simbolon. Idok na tua-tua lang sundat ni pulung sangkot jadi padia. Lang sundat hukum. Ase sombah-sombah hami borumuna, parkelengonmuna na so sadia. Ima nami raja nami saro hami. Mauliate ma, amang pargonsi. Iya, irikon hita sidea na lubanda, halo, bayo. Baen damang ma musik manomba-nomba i. Lang halani holin nami, Raja nami. Lang halani tois nami. Marhitehon ni tangiang ni raja, molo godang pasu-pasu jalo hami, ipasangap hami pe, Raja i. Alai tong do na tani na tua-tua, Raja nami, sititik ma sigompangi, golang-golang parahutna. Songon i pe na boi patupa hami somba-somba nami ni raja ni hula-hula nami Simbolon saluhutna. Sai Tuhan Debata ma manggohi pasu-pasuna. Mauliate ma, sitopoti ma hami, Raja nami. Bere nami, mauliate ma di hamuna, na marbunga-bunga tangan nami bani hamuna. Ipasu-pasu ma sude angka ulamuna, aha na sinangkap ni rohamuna, Debata ma manggohi sude. Emma tutu. Jadi, amang, parmusik nami, bani hamu ma hasatan nai, mauliate. Alai sihol do hami pasu-pasu hula-hula nami. Baen damang ma musik na hombar. Sihol ma hanami manjalo rorah tongtong nami tongtong pabombus, mangihut orang tua nami, mangihutkon niombah, mangihutkon sanina, sonai mangihutkon pagori ampang. Horpu matambang na jujungon. Ayo, ha? sahit tongtong rumah sundal, asal masuk ke tuan.